Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Мин оҕо сылдьан кинигэлэри ааҕарбын олус сөбүлүүрүм. Ол курдук Виктор Драгунскай Денискины рассказы, Амма Аччыгыйа Сааскы кэм уонна Пеппи Длинный чулок диэн кинигэлэри олус сөбүлээн аахпыппын өйдүүбүн. Пеппи Длинный чулок диэн айымньыны швед омугун суруйааччыта Астрид Линдгрен суруйбут эбит. Бу айымньы суруллуутун туһунан кылгастык кэпсээтэххэ маннык. Астрид Линдгрен кыыһа Карин ыалдьыбытыгар киэһэ аайы киниэхэ араас түгэннэри толкуйдаан кэпсиир эбит. Дьэ бу сылдьан кини бу 9 саастаах Пеппи туһунан айымньытын айан таһаарбыт эбит. Бу айымньы аатын кини кыыһа Карин Пеппи Длинный чулок диэн ааттаах буоллун диэн ааттаабыт эбит. Онтон бу кинигэтин бэйэтэ уруһуйдаан кинигэ кыһатыгар илдьибитигэр Маҥнайгы кыһата аккаастаан кэбиспит эбит, онтон атын кыһаҕа илдьэн биэрбитигэр сөбүлэһэннэр, ол кинигэ 1945 сыллаахха тахсан аан дойду билиниитин ылбыт кинигэ буолар. Бу кинигэҕэ мин сөбүлээбитим диэн Пеппи наһаа хорсун, наһаа дьээбэлээх уонна кини доҕотторугар Анникаҕа уонна Томмига холобур буолар кыыс. Хайдах эрэ бу кыыстан мин эмиэ кыыс курдук дьээбэлээх, туохтан да толлубат, эҥин оҕо буоламмын кинини бэйэбэр майгынната санаабытым. Мин эмиэ оҕо сылдьан наһаа Пеппи курдук араас мүччүргэннээх түгэннэргэ түбэһэр этим. Уонна дьэ ол бу мүччүргэннээх сырыыларбын билигин кинигэ гынан суруйдум. Оҕолор, эһиэхэ анаан сотору мас тоҕо үүнэрий диэн кинигэм тахсыаҕа. Бу манна оҕо сааспыт мүччүргэннээх түгэннэрэ, Эһигини бу олоххо үөрэтэр уонна туох хайдах хаһан баар буолбутун, сахабыт сирин, сахабыт дьонун үгэһин, сиэрин-туомун, итэҕэлин, баай өйүн-санаатын тириэрдэр, ону көрдөрөр, уһуйар кинигэ буолуоҕа. Күндү оҕолор, кинигэни Ааҕыҥ, ким ааҕар, ол киэҥ билиилээх буолар. Билиилээх киһи олоҕор хаһан баҕарар ситиһиилээх. Көрсүөххэ диэри.